қымбатты аналар, құрметті арулар, сіздерді 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймыз! Ура! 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 Вас 8 марта. You're the best. We love you. Қазақ елі, баршаңызды 8-ші Наурыз халықаралық әйелдермен құттықтаймыз. Баршаңызды үйіңізге береке, денсаулық, байлық берсін. Весь женский пол поздравляем с 8 марта. Передаем эстафету в другие города. Ура! Қайда алалы шағың ай, қалай жүрсің сағынбай.